Awe un dia importante, un biaha mas den historia di nos pais. Nos ta para awe pa apertura di Spiraal Rotonde, cu ta un di rotondenan cu mas famoso lo bay haci Aruba, manera cu señora Brooks a trece dilanti caba, un diseño haci pa EV Caribbean, hunto cu Marlon Cruz, Joseph Figueroa, Dewey, e team di expertonan di Dewey, nos expertonan local, a traha riba e diseño aki mirando e problematica cu nos tin pa loke ta trata nos trafico. Pa mi ta un honor, pero mas cu un honor naturalmente pa nos por tin e diferente banderanan cu ta representa e union akinan na Aruba di diferente nacionalidadnan. E ta representa tambe, manera cu a wordo splica, den orden e cantidad di paisnan cu ta bishita nos, cu ta forma parti di e pilar economico cu ta yama nos turismo akinan na Aruba, cu nos tur ta traha asina fuerte riba djele y cu tabata tambe un placer a traves di TPF, e Fondo di Mehoracion di Producto Aruba, pa conhuntamente cu Aeropuerto di Aruba, cu tambe mi kier reconoce nan presencia awe, a aporta di biaha na momento cu nos a haci e peticion aki pa e embeyecimento asina importante y asina necesario pa loke ta trata e prome impresion cu nos turistanan ta haya na momento cu nan yega Aruba. E construccion di e rotonde aki ta forma parti di un vision pa trece Aruba den su organisacion, den su espacio publiconan, den su infrastructura ariba un nivel cu tanto pa nos propio ciudadania, pero tambe pa esnan cu bishita nos por ta orguyoso di nos pais y manera e logo y manera e motto di ATA ta bisa, Un Aruba dushi pa biba ta un Aruba dushi pa bishita y tur dia nos ta trahando pa haci Aruba un pais mas dushi pa biba y automaticamente e ta bira un pais mas dushi pa bishita tambe. E spiraal rotonde aki ta comienso di nos Green Corridor cu ta bay San Nicolas y tambe e ta e conexion entre Green Corridor cu Ringweg cu ta bay conecta San Nicolas cu e area di hotel. Basa riba esey, nos a conta cuanto hende ta trafica riba rotonde aki, nos a proyecta esaki cu 5 aña y nos a haci diseño aki cual awe nos tur ta para pa apertura di dje. Kiermen den proximo lunanan nos ta bay mira e conexion cu San Nicolas, nos ta bay mira e conexion cu Noord for di e rotonde aki cu ta bay ricibi e miyon di turista of miyonesnan cu ta bay bin den futuro pa nos bishita nos isla.